El español es una lengua rica y diversa que se extiende a lo largo de varios continentes, lo que ha dado lugar a múltiples variantes y regionalismos que enriquecen el idioma. Colombia, por su geografía, historia y cultura, cuenta con una variedad notable de regionalismos y frases que son parte fundamental de su identidad. Los regionalismos del español en Colombia. Colombia es un país de contrastes geográficos, lo que se refleja en las formas de hablar en sus diferentes regiones. A lo largo del territorio colombiano se encuentran dialectos y acentos muy marcados, desde la costa caribe hasta la región andina, pasando por la Amazonía y el Pacífico. Algunos ejemplos de regionalismos y sus características son, el español costeño, costa caribe. En la región caribe de Colombia, se habla un español lleno de vitalidad y color. Este dialecto se caracteriza por la rapidez al hablar, la elisión de la letra, S, final, que se convierte en un sonido aspirado o desaparece, y el uso de términos locales. Algunas expresiones típicas incluyen, qué vaina, usada para expresar sorpresa o frustración. Puede significar, qué problema o qué situación. Jartera, algo fastidioso o aburrido. Ejemplo, qué jartera tener que hacer fila. Mamar gallo, significa bromear o hacer perder el tiempo a alguien. Ñapa, se refiere a un pequeño extra que se da al comprar algo, similar al concepto de propina. Ejemplo, ya deja de mamar gallo. Qué jartera que nos pidan ñapa cada vez que salimos, qué vaina. El español paisa, Antioquia y eje cafetero. El dialecto paisa es hablado en Antioquia y la región cafetera. Se distingue por el uso del voceo, la acentuación en las sílabas finales de las palabras y una cadencia pausada y amigable. Algunas expresiones típicas son, hágale pues, expresión que significa, adelante o hazlo. También denota afirmación o aprobación. Qué bacana, utilizada para decir que algo es chévere, bueno o agradable. Parcero o parcera, es una forma de referirse a un amigo cercano, similar a amigo o compadre. Camellar, usada para referirse al trabajo o a trabajar mucho. Ejemplo, qué bacán parcero. Hágale pues que mañana toca camellar duro, o se complicará toda esta semana. El español rolo, Bogotá y Cundinamarca. En la capital y sus alrededores, se habla un español considerado más formal y conservador, con una pronunciación clara de todas las consonantes. Algunos regionalismos característicos son, me da un tinto, me vende un café. Sapo, palabra utilizada para referirse a una persona chismosa o delatora. Pecueca, expresión relativa a suciedad, mal olor de pies. Gonorrea, expresión utilizada para decir que una persona es vil, mala, detestable. Berraco o berraca, refiere a una persona valiente, grandota o furiosa. Cucha o cucho, palabra coloquial para referirse a la madre, aunque también puede usarse para hablar de una persona mayor, abuela o abuelo. Pola, forma coloquial de referirse a la cerveza. Chévere, término para describir algo que es agradable, interesante o divertido. Paila, se utiliza para indicar que algo no tiene solución o que la situación es complicada. Ejemplo, si no estudiaste, paila en el examen. Ejemplo, vamos por una pola, pero dile al pecueca del Roger, que no vaya de sapo, con la cucha porque se pone berraca, porque le dije que solo íbamos por un tinto, y de por sí te cree gonorrea. Recuerda que el examen del profe va a estar paila, ya vamos a pasarla chévere. El español bayuno, Valle del Cauca. El dialecto del Valle del Cauca, en ciudades como Cali, es marcado por una entonación suave y la influencia de la música salsa. Algunas frases típicas son, oe, vea pues, expresión típica usada para captar la atención o mostrar sorpresa. Man o mana, variantes coloquiales de, parcero o parcera, usadas entre amigos. Toche, se usa para referirse a alguien ingenuo que no se da cuenta de algo. Ñero o ñera, similar a, parcero, pero con una connotación más relajada y usada para describir una amistad más casual. Ejemplo, ñera este man se vio toche ayer. Oe, vea pues, si yo creo que estaba nervioso. Frases típicas colombianas. Colombia es un país de refranes y frases coloquiales que se usan en diferentes contextos. Algunas de las más conocidas son, el que peca y reza, empata, se usa para decir que, al cometer un error y luego arrepentirse, las cosas quedan equilibradas. No dar papaya, una de las frases más populares en Colombia, significa no exponerse a riesgos innecesarios o situaciones en las que uno podría salir perjudicado. Ejemplo, no es papaya en la calle mostrando el celular. Está más perdido que el hijo de Lindbergh, se usa para describir a alguien que está muy desorientado o que no sabe qué hacer. Hace referencia al famoso secuestro del hijo del aviador Charles Lindbergh. Lo barato sale caro, una advertencia de que lo que parece ser una ganga puede terminar siendo una mala inversión. Se le corrió el champú,
significa que alguien está actuando de manera extraña o ha perdido la cordura. Más amarrado que calzón de vieja, para describir a una persona extremadamente tacaña. Estas frases y regionalismos son solo una pequeña muestra de la gran riqueza cultural y lingüística de Colombia. Cada región, con sus acentos, palabras y expresiones, aporta una parte única al mosaico del español, lo que hace que este idioma sea tan dinámico y variado.